Untag mga bay no, mo na yung sitwasyon diri sa Suba mga bay no, dapit sa bridge diri Suba. Medyo lubog ang dagat mga bay kay nagbaha ang sapa mga bay tanawa. Medyo balod pud siya mga bay. Mo na yung sitwasyon diri mga bay sa baybay diri sa Suba mga bay. Medyo balod siya pero dili kayo ingong dagko mga bay. Mo na siya diri mga bay. Lubog kay ang sapa mga bay, ay ang dagat mga bay kay nagbaha ang sapa mga bay. Amping lang gyud tatanan no. So pasalamat lang puta nga dili kay kusog diri sa atua. So katong lugar nga maagian sa Bagyo, amping mo, ampo lang gyud ta. Safety, keep safe lang gyud tanan. Sunod lang gyud ta sa unsay kuan sa atong mga sa munisipyo na to. Padayon lang gyud ta kuan. Amping lang gyud. So mao ni mga bay no, atong update. Diri ni sa Suba Bridge mga bay. Lubog kayo mga bay kay ang sapa nagbaha pon mga bay. Makita ninyo lubog. Lubog kayo mga bay. Ampil lang gyud tatanan no. Kay na daot gyud ang panahon.